msĕ si hruê 6 mlan 9 thŭn 2022. Ti anăp anei msĕ snăn lŏ sa blư̆ dơ̆ng bi kƀĭn ti sang Aê Diê prŏng. Plah wah msĕ si pô djă kŏ djuê ana Hmông, leh anăn pô djă kŏ djuê ana anak Đêga drei msĕ si wa Ama Čăm. Nao bi kƀĭn, bi mtuôm, trông čhai bruă, čiăng kơ jih jang phung drei nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông hlue asăp đŏk ƀông msĕ si hlei pô mtă, msĕ si hlei pô mtăn drei ƀuh leh, msĕ si mnĭt anei kơ tluôn, hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, ti Nhà Trắng Washington DC, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, kơ klei bi mtuôm anei, snăn, jing čiăng kơ ayŏng adei Hmông, leh ayŏng adei Jrai, ayŏng adei Êđê, leh lu djuê ana mkă mkăn đa đa, êbeh kơ 32 mta djuê ana, snăn čiăng kơ klei phung drei bi mâo klei nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, mâo klei bi mguôp sa ai, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn. Snăn jing wa Ralan Ngôl bi ala kơ djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng, snăn nao bi mtuôm hŏng pô phŭn bruă msĕ si djă kŏ Hmông. Snăn ti hruê 6 mlan 9 ti anăp anei, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei bi mtuôm, kơ jih klei msĕ si dua nah djuê ana, čiăng bi mâo klei nao hĕ sa ai, leh anăn čiăng bi mtuôm hŏng kbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng thâo uêñ pap, arăng thâo khăp, leh arăng thâo mă bruă kơ djuê ana drei, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, jih klei anăn bi kƀĭn anăn leh anăn wa lŏ dơ̆ng bi kƀĭn sa klei yuôm kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei dôk jưh kđap, msĕ si ti ala čar Thái Lan, lŏ hưn dơ̆ng hŏng kbŭt čar gŭm, leh anăn lŏ kĭ anăn tinăn, leh anăn čiăng msĕ si trông čhai kơ anak Đêga drei dôk jưh kđap, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn. Snăn êlâo dih, jing drei ƀuh msĕ si wa Ama Čăm, ñu dôk ti ala dap kngư, amâo lŏ dưi dôk ôh kyua kơ klei Yuăn tiŏ ngă jhat ƀai, yua kơ klei đăo Aê Diê, snăn truy nã ñu, tiŏ mă ñu, snăn ñu đuĕ nao ti trại Ratanakiri, snăn kbŭt čar gŭm brei ñu dôk dlăng ti trại anăn, msĕ si ñu pia kiă kriê trại Ratanakiri, bơ trại Mondulkiri, jing snăn msĕ si wa jing H'Blan Êñuôl, leh anăn drei ƀuh diñu dua anăn, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn ară anei, kơ anak Đêga drei dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan êbeh kơ 1000 čô, snăn ară anei hĭn arăng dôk êmuh wa Ralan Ngôl, si ngă phung dôk jưh kđap anăn, leh anăn si ngă klei ñu pia Amêrik dôk mă bruă hŏng djuê ana drei, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, snăn jing ti hruê msĕ si 6 mlan 9 thŭn 2022, lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Jing wa Ralan Ngôl, leh anăn kbŭt čar gŭm, leh wăt msĕ si Ay Nathan tuôm hriê leh ti ala čar Thái Lan, hriê msĕ si bi ênŭm ênap djuê ana drei, leh anăn bi kƀĭn djuê ana drei, hdŭm drei dôk jưh kđap tinei, leh anăn msĕ si ñu kah mbha klei Aê Diê blŭ, čiăng kơ phung drei mâo klei kjăp, dôk mbĭt msĕ si hŏng Aê Diê kơ grăp čô phung drei, ơ găp djuê jih pul. Leh anăn Ay Nathan, ñu tuôm nao leh ti ala čar dap kngư Việt Nam, msĕ si ti ƀuôn Êa Khĭt, leh anăn ti ƀuôn Lê A, snăn ñu ƀuh jih kơ jih klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ phung đăo drei, knŭk kna klin kăm ghă djuê ana drei, amâo brei drei đăo kơ Aê Diê ôh, msĕ snăn. Snăn ñu hriê msĕ si mlan leh êgao, snăn ñu lŏ hriê čuă dơ̆ng, leh anăn ñu lŏ hriê msĕ si hưn kơ knŭk kna Amêrik ñu, čiăng kơ arăng thâo uêñ pap dŏng mtlaih kơ anak Đêga drei dôk jưh kđap tinei sui thŭn yuôn mlan anei, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn hruê 6 anei ăt lŏ sa blư̆ dơ̆ng, ya ngă msĕ si kơ ala čar Mi jing kbŭt čar gŭm leh anăn Quốc hội Mi ñu srăng lŏ kĭ hră dơ̆ng leh anăn hưn thâo kơ jih jang msĕ si ala čar rŏng lăn jing djuê ana drei dôk jưh kđap sui leh, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn kơ jih klei anăn, snăn ară anei hĭn jing amâo mâo mnuih mkăn ôh, knŏng msĕ si wa Ralan Ngôl dôk mă bruă hŏng kbŭt čar gŭm, čiăng kơ djuê ana drei dưi tlaih mơ̆ng klei ênguôt hnĭng, klei čŏk hia, klei huĭ hyưt dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan nao ti ala čar msĕ si mâo klei dưi, msĕ si ala čar Canada, ala čar Amêrik, leh lu boh ala čar mkăn đa đa, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, snăn kơ jih klei anăn, djuê ana drei dôk jưh kđap, phung hmei dôk tinei jing bŏ hŏng klei hơ̆k mơak mơ̆, yua ya ngă jing ka dưi thâo ôh si ngă hruê ti anăp, ti anôk Aê Diê ba hmei leh ti anôk Aê Diê atăt hmei, ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, snăn jing klei anăn, si ngă kbŭt čar gŭm ñu lŏ wĭt êmuh, hlei pô ñu êmuh, jing snăn ñu êmuh wa Ralan Ngôl. Msĕ snăn. Snăn jing lŏ bi kƀĭn ti hruê 6 mlan 9 anei, jing lŏ trông čhai kơ klei anăn leh wa kdưh kđiêng kĭ ti hră anăn jing brei anak čư̆ čhiăng drei msĕ si wa kna čiăng kơ drei dưi tlaih dơ̆ng mơ̆ng anôk ñu pia knap mñai anei. ala čar Thái Lan anei, leh anăn nao ti anôk dliê mkăn, msĕ si hŏng wa drei Ralan Ngôl, leh anăn ayŏng drei, amiêt drei, amĭ drei, ama drei ti ala čar msĕ si Amêrik. Drei bi hmăng snăk tơ anăn ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn, drei ƀuh djuê ana drei, arăng dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai msĕ si Yuăn klin dôk bi mdjiê drei sui leh. Dôk ngă jhat ƀai kơ drei, dôk plah mă lăn ala êa djuh drei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ ară anei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kjham jai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ knap jai, ƀrư̆ hruê drei ƀrư̆ msĕ si amâo thâo lŏ bĭt êlan nao ôh. Ƀiădah kơ jih hruê, kơ jih klei anăn, msĕ si drei ƀuh hlăm hruê anei. Snăn, anak Đêga drei, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Dap Kngư amâo lŏ dưi dôk, amâo lŏ thâo hdĭp hŏng knŭk kna klin ôh, lăn ala êa djuh jih ñu mă leh. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, ñu kăm ghă amâo brei ôh. Msĕ si Yuăn lač truh kơ klei ñu čăm biêng bi mdjiê. Leh truh kơ klei ñu mă krư̆ msĕ si lu thŭn, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, msĕ si Y Min Ksor, msĕ si Azik, leh msĕ si Y Bô Niê, čih mă tlâo pŏk hră, ĭt kơ kbŭt čar gŭm, kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Snăn ñu lač, jing lợi dụng dŏ msĕ si tự do dân chủ anăn, kiện cáo diñu, msĕ snăn găp ni jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn ară anei, jing ƀrư̆ hruê djuê ana drei ksĭng djiêu giăm hĭn hŏng Amêrik, leh ƀrư̆ hruê djuê ana drei jing djuê ana Amêrik nao giăm hĭn drei. Yua ya ngă, kơ jih klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin, phung hmei čih mdah hưn mthâo hŏng kbŭt čar gŭm kơ grăp mnĭt mmông ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, drei dôk hdĭp msĕ si drei hdĭp Đêga lač ngăt ti mtih đuč, drei amâo mâo lŏ mâo klei dưi hŏng Yuăn klin ôh. Leh kăn drei lŏ hdĭp mơak mñai leh. Yua ya ngă, lăn ala êa djuh drei jih Yuăn klin plah mă leh. Drei tơdah nao sang hră mơar, jih adôk hriăm, leh jih ngành nghề hriăm, mâo nghề, mâo ngành, bruă mă amâo mâo ôh. Tơdah drei dôk hlăm ƀuôn sang, jing lăn ñu pia canh tác, pưk hma êa djuh drei amâo mâo ôh, jih Yuăn plah mă. Snăn djuê ana drei hdĭp bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei dleh knap. Tơdah drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, đăo kơ Aê Diê, si ngă knŭk kna klin lač, Yuăn klin lač kơ drei, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO. Ƀiădah dŏ anăn ñu pia lỗi thời leh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo dih, dơ̆ng mơ̆ng čăt kyâo mâo lăn dih, ñu trŭn lač kơ drei jing ngă msĕ si đăo Aê Diê, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO, ƀiădah Prăng đuĕ wĭt sui leh thŭn năm 54. Pơ Mi lĕ cuốn cờ năm 1972. Leh FULRO bi dliê lĕ ñu wĭt ti ala čar Mi jih jang knhal tuč thŭn 1992, pap mñai. Kơ jih klei anăn knŭk kna klin Việt Nam dôk ƀuah, dôk ăl, dôk ngă jhat kơ drei, lač drei msĕ si ñu pia jơ̆ng kngan Mi, jơ̆ng kngan Prăng. Ƀiădah dŏ anăn amâo mâo ôh. Msĕ snăn, snăn phung drei jing đăo msĕ si klei kpă ênô, đăo kơ klei doh jăk, đăo kơ klei gŭm guôp luă gŭ đup gưt, ƀiădah knŭk kna klin ăl snăk ơ găp ni jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn ară anei hĭn, msĕ si kâo lŏ ñu pia sa blư̆ dơ̆ng, lŏ hưn mthâo hŏng găp ni jih pul, snăn hruê ñu pia 6 mlan 9 thŭn 2022, snăn wa Ralan Ngôl lŏ bi kƀĭn, msĕ si mrô 1, hŏng phŭn bruă Amêrik leh trông čhai kơ klei anak Đêga drei dôk čưh đăp ti ala čar Thái Lan, ƀĕ kơ êbâo čô, msĕ snăn. Hưn mthâo hŏng kbŭt čar gŭm leh hưn mthâo hŏng Amêrik, leh anăn kdơ̆ng kđiêng kĭ tinăn msĕ si čiăng dŏng tlaih mnuih dôk čưh đăp ơ găp ni jih pul. Leh anăn msĕ mơh. Ti tluôn anăn jing wa lŏ bi tuôm msĕ si ñu pia phŭn bruă phung Hmông, čiăng kơ djuê ana drei jing Hmông, leh anăn Êđê, Jring, Jrai, Kho, djăp djuê ana êbeh kơ 32 djuê ana, čiăng klei ñu pia gŭm guôp nao hĕ msĕ si sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, hlei asăp đŏk ƀông, hlei pô mtă, hlei pô mtăn jing, hlei pô phŭn bruă msĕ snăn ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn, kơ jih klei anăn, snăn djuê ana drei, găp djuê drei, ñu lu snăk. Leh ñu knap mñai snăk, kyua kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai. Kyua kơ klei Yuăn ktư̆ juă plah mă lăn ala êa djuh drei amâo mâo mdei ôh. Msĕ snăn drei bi hmăng ti êkâo kơ sa hruê êdei, jing arăng srăng bi mkra lăn ala êa djuh drei leh anăn kơ Yuăn klin brei klei êngiê klei đăo, leh Yuăn klin ba wĭt hlei phung ñu krư̆ đăl hlăm sang hnŭm mnă, leh Yuăn klin msĕ si brei klei êngiê klei đăo kơ drei, leh djăp dŏ dô ñu ngă, msĕ si ñu bi mdjiê drei, leh anăn ñu krư̆ đăl drei, leh anăn lăn ala êa djuh drei ñu mă, brei ñu ba wĭt, brei ñu čiu tla lah nô ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh êlâo mjưh mdei.